Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 201 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 27 центнерпа танлашать. Чи пысӑк тухӑҫ Патӑрьел, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче гектартан 30 центнер ытла. Пысӑк кӑтартупа Елчӗк районӗ палӑрать. Мӗнпур лаптӑкӑн 89 процентне вырнӑ. Республикӑри 126 хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 1000 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 213 центнер. Пахча ҫимӗҫе 450 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 102 000 тонна утӑ, 276 000 тонна сенаж тата 51 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 82 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 49 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ.